Liñanan di krusero ta skohe Aruba entre otro pa e echo ku pasahero ta gosa di e trato di nos hendenan. Adishonalmente Aruba bini ta hasi un esfuerso èkstra pa mehorá nos produkto. Ku esei ta spera di hasi e isla mas atraktivo pa e bishitantenan. Pero no por pèrdè fo'i bista e esfuerso pa mantené nos mes kompetitivo den nos region. Direktor di apa ta kòrda nos riba esaki. Cada biaha ta bisa nos pa nos no bay sinti bay den e comfort zone kere cu Aruba ta bon y lo keda bon. Nos tin cu keda traha riba dje y esey ta di momento cu e turista yega e mester hay un bon impresion. Ke men di momento cu e topa e yega di e terminal nos mester ta te bon y despues sigui y ora cu e ta bay bishita pafo cualke caminda cu e ta tene su mes e ke haya un bon trato pa ora e bin bek e por bisa bo sa mi a haya un bon experiencia na Aruba. Na e momento ey de barco nan tene un survey, nan ta puntra e turistanan con a bay, nan ta tene un cierto cantidad di turista con e tabata na Aruba y a base di esey e barco e linea crucero ta bisa bo sa Aruba ta hopi bon. Si na e momento cu e turista ta yega e ta bisa bo sa mi nos no a gusta pa cierto tal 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 motibo e ora e barco no ta hopi interesa pa sigui bin kinan pasobra e no por bende e destino y te awor aki Nos a sinti cu Aruba ta un destinacion hopi popular, e turista tin ta dispuesto pa paga esta un poco mas caro pa bin, aunke nos ta hopi, pa motibo cu nos ta hopi den sur, pero nan ta dispuesto pa paga e diferencia e pasobra nan tin gana di bin Aruba.